ütleme , et esimene peatreener , kes siis on siin saalis . 9 Kaarel Usta , Eesti U20 ja lang ongi nüüd väravavahikas silmitsi , aga ja Edur paneb Ustale natukene ohtlikult rinna peale ja kohe 3-2 moment ka Ustal nüüd endal löögivõimalus , Usta võtab veel söödu , Demidov ja Jevgeni Demidov viib Kalju ette . ja et Mark Edur , Viljandi kaitse siis nii halvasti eksis , et mängis pika palli ette ja hoopis mängis Nõmme Kaljule selle nii hästi kätte . ta ju vahetult enne oli tahtnud , et Edur selle palli talle jätaks . ja et seal tundus korraks , et nagu Viljandi sai sellise . juba hiljaks jäänud . aga nüüd Roosalul hea moment ja siit panebki nurka ära . Roosalu ja rahulikult pani varbaga sellise hea löögi ja ei hakanud seal midagi mõõtma või sihtima pealsega , vaid väike kõks varbaga ja üleval ristnurgas ja . ja Velleste proovib uuesti . kiirusega läinud , et ja nüüd on hea võimalus Viljandil , aga Berk on seal täpselt . ja otse taha nurka , et mida see Berk seal tegi , et läks korraks nagu müüri taha imelikult , et vaatame , kas kordus seda olukorda ka näitab , et . tundus , et Berk võib-olla kahtlustas , et seal tuleb sööt . et siit pressijalt välja saada ja . ja ei tuldagi nüüd hästi välja , Demidovilt tühi värav ees ja panebki ristnurka ära . ja täpselt nii oligi , et Viljandi oli juba vahetust valmis tegema , et oli näha , et mängijad olid juba selles mõttes küpsed , et vaja vahetust , aga . ja siit juba Karel Usta . 3-2 . 3-2 , nii et kui 2-1 Viljandi oli ees , siis nüüd on juba siin minutiga või midagi sellisega , kahe minutiga juba 3-2 taga , nii et väga kiirelt vahetub see olukord . ja Ustalt nüüd ka väga-väga selline . ja et siin ongi täpselt tegelikult , aga vaata , mis Kalju hoopis lõi ühe värava veel , et . tuleb üks veel ja see oli nüüd 38 , Andreas Tiits . Tiits hoopis tõmbas välisküljega omale palli ette ja lõi seisuks 4-2 ja nii see mäng ka lõpeb . aga Kaljule siit võit kirja , läheme tagasi A-alagrupi juurde .